c'est Manuel, Eman pour les intimes. Lui, c'est mon meilleur ami, Derek. Puis elle, c'est Cassandre, mon ultime confidente. Et lui, c'est un gars, je dirais, assez spécial. On prend le même autobus tous les jours. Puis un jour, c'est arrivé. As-tu quelque chose d'intéressant à nous dire, Eman? On y va, là. Les disputes ont commencé. Je suis désolée, je suis tellement désolée. Pour un moment, elles ont disparu. Donc, je suis un party samedi, tu veux venir? J'ai jeté un sort sans trop savoir ce qu'on deviendrait corps à corps. Version pour Thomas? Ouais. Oh, c'est juste que t'es rapiqué! J'ai tout donné à ce Je ne peux pas croire que t'aies dit ça, t'as tellement pas de colonne! moi partir. Laisse-nous au moins vivre. Laisse-moi au moins vivre. Et tout cela s'est passé à cause de... Salut, je m'appelle Thomas, je suis ton nouveau voisin.